อย่าเพิ่งกราบนะครับอย่าเพิ่งกราบหลวงพ่อกราบก่อนครับอย่าเพิ่งกราบหลวงพ่อไม่ค่อยสบายนะครับเมื่อวานไม่มีเสียงตั้งใจหน่อยโอเคกราบนะครับเข้าไปจุดทูบจุดเทียนเลยครับเทียนก่อนจุดเทียนก่อนครับพนมมือพร้อมกันนะครับเอาแบบจะจุดเทียนจุดทูบจุดเทียนแล้วเดี๋ยวเรากล่าวขึ้นพร้อมกันตั้งแต่หน้าหนึ่งเลยนะครับรับศีล5พร้อมกันเลยนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปช่วงนึงครับพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิมายังพันเตภิกษุติสรณัยยะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเตติสรณัยยะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตติสรณัยยะสหปัญจศีลานิยาจามะมันจะดีๆนะต้องมีเสียงทุกคนยังไม่ค่อยดีนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณังกัมมังนิติตังปานาติปาตาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาทินนาดานาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิอาทินนาดานาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิกาเมสุมิจจาราเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิสุระเมรยมัจจปมัตถานาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมัตถานาเวรัมณีสิกขาปดังสมาธิยามิเยมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนสุขติยันติสีเลนโภคสัมปดาสีเลนนิปติยันติสมาสีลังเวโสดายสาธุ So I'm very pleased to see so many of you here today. It's 30 years since we opened this place. Don't be deceived by the sign outside because it says 1987. That was when we dedicated it as Wat Pa Santi Tham. But actually, I came here at the end of 1985, at the end of Pansa 1985. So we've been 30 Pansa here. I've been 30 Pansa in this place, in this temple. So it's gone very quickly. And we have some things for you at the end. Some pictures which show me when I was here 30 years ago, and then after 30 years of wear and tear here and at Warwick University, the difference. So we have to Indapart now. ค่ะออกจากศาลาแล้วเชิญรับข้าวที่ตรงใต้เต็นท์นี้แล้วก็ต่อคิวตรงด้านซ้ายนะคะบอกเขาไปตรงนู้นเลยไปหลังนู้นเลยตรงนี้ไม่มีใบ Please line up on the left after you have received your right ออกจากศาลาแล้วเชิญรับข้าวด้านขวานะคะแล้วก็ช่วยต่อคิวด้านขวาไปเลยไปเลยค่ะพอรับข้าวเสร็จแล้วเชิญ
ล็อกเข้าด้านขวานะคะ แล้วก็ต่อคิวต่อไปเลยค่ะ ใครมาต่อคุณไล่ไปเลยครับ Yeah, I know. เ
อนได้เลยนะครับผมประตูตรงนี้ถ้าอายุน้อยกว่า40ไปด้านขวาของเต็นท์นะครับผมเราให้เด็กและผู้สูงอายุก่อนนะครับStand like on the right of the tent, please. Children and people who older than 40, you can have a start line here first. And if you are under 40 or not children, can you please go on the right of the tent? One more. เดินไปขอของเต้นเลยนะครับเด็กและผู้สูงอายุนะครับต่อนั่งหน้าได้เลยนะครับถ้าเสร็จแล้วนะครับขอเชิญเดินไปด้านขวาของเต็นท์ก่อนนะครับถ้าอายุต่ำกว่า40นะครับถ้า40ก็ยืนอยู่ข้างหน้ายืนหน้าได้เลยนะครับมีคนบอกมาตอนแรกอะไรนะมีตักเรือจัดนะครับขอความกรุณาขยับเลยนะครับเดินไปด้านขวาเลยนะครับเด็กๆครับผมเรียงตามอายุนะครับผมขอความกรุณาอย่ายืนหน้าเต็นท์นะครับยืนด้านขวาของเต็นท์ครับผมช่วยหลีกทางหลวงพ่อหลีกทางให้หลวงพ่อเลยครับที่เป็นหล่อด้วยผมมาอยู่ครับแต่การหล่อตามมือที่ได้เลยครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมบ้านไร่ยางเย็นมาเองไม่ได้ตรงจากบ้านไร่ยางเย็นใครอยู่เชียงใหม่ไปรู้จักอยู่ทำบ้านไร่ยางเย็นไปเชียงใหม่อย่าลืมไปทานอาหารที่บ้านไร่ยางเย็นนะครับป้าจิ๊บนะครับมาโดยตรงทานข้าวก่อนจะได้หรือว่าข้าวเหนียวทุเรียนปักเปี๊ยกนะครับหรือว่ารวมมิตรที่ใสนะครับเชิญได้เลยจะทานอะไรก่อนได้เลยครับของหวานของคาวทานได้เลยลงท้องเหมือนกันนะครับมีข้าวเหนียวทุเรียนนะครับลงท้องเหมือนกันอร่อยไหมครับโอ้จะตูนนะครับตูนจากโควิดครับน้องตูนนะครับเป็นตัวแทนจากโควิดมันน่าจะแค่โควิดนี่ตูนครับตูนครับใครเป็นน้องตูนเป็นคนไหนครับตูนจากโควิดนะครับดูหน้าตรงนี้เลยครับหน้ากับป้าแววนี่เลยครับเริ่มปิดเสียงโทรศัพท์นะครับAlso the same thing number 5, big 5, the same one even version.
นะครับถวายพระป่าเสร็จก็ถวายสังฆทานและหลวงพ่อประเดี๋ยวเราจะถวายพระป่านะครับถวายสังฆทานนะครับและหลวงพ่อก็จะแสดงธรรมะแล้วก็มีการนั่งสมาธิจะมีคนที่ offer the robe after the robe and หลวงพ่อคงแค่บัดtalk after the talk we're going to do meditation for I don't know maybe an hour or 2 hours for baby นะครับแล้วก็จะได้ถวายก้อนเงินให้กันนะครับเป็นนั้นมาทีหลังโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวกราบพระพร้อมกันนะครับไม่ได้ยินเลยข้างหลังไม่ได้ยินเลยข้างหลังไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินไม่ได้ยินได้ยินไหมได้ยินแล้วเมื่อกี้แสดงว่าไม่ได้เปิดไมค์โอเคกราบพระนะครับ You could offer the note first. เข้าไปแล้วเปิดในที่คุณจิ้มคือเข้าไปนั่นคือของน้องจะไม่คือถวายต้องคุณถวายหรือว่าจะมาช่วยอย่าจะไปสุดที่ตรงนี้ไม่แก่นะเดี๋ยวหลวงพ่อจะดึงมาถึงการขอผ้าป่าคือต้องมีการท่านก็ฝากโฆษณาบุญทุกคนนะทุกคนเป็นเจ้าภาพสำหรับงานนี้ก็มีป้าแววคุณรัตและก็พี่แดงในทางด้านอาหารนะสามหัวเรือใหญ่ส่วนผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่เดี๋ยวหลวงพ่อดึงภาพไปเลยเดี๋ยวหลวงพ่อจะดึงภาพมาผืนนึงดึงออกไปเลยกันพอมีการดึงภาพป่าตั้งตรงนี้แหละเดี๋ยวหลวงพ่อจะดึงน้องแกะป้ายกคุณขยับให้ป้าขึ้นมาใกล้ๆแล้วประเดี๋ยวพอป้าเสร็จคุณก็ยกของคุณให้จะทำไมถึงแล้วทำไมจะถือติดชื่อโลกติดพุทธเพียรอันนี้ก็ยกประเคนเลยกันนี่เดี๋ยวคุณรัฐแล้วก็คุณตูนจากวอร์วิกมูนิสโซไซตี้นะครับนำผ้าป่ามาถวายเหมือนกันนะครับชุดนี้ถวายเลยครับทั้งหมดเลยครับคุณลุงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นถวายนะโอเคให้ถวายมาเลยโอเคทุกทีบินเดอร์ใครเปิดโทรศัพท์อยู่นะเสียงได้ยินลำโพงเสียงลำโพงไม่แก้วไม่แล้วก็เสียงใหม่เป็นโทรโขงเสียงใหม่โอเคสวัสดีครับตูนช่วยเลยครับเนี่ยทั้งสองคน
I just wanted to explain because many people here won't understand all that's happening, and I don't like it just the way of the ceremony. No one understands it. So I just want to explain. First of all, we call this a tort papa. Papa means something like literally forest cloth, but it means cloth which is of no use. And tort means to abandon. So it's like this cloth is abandoned here. So when I took the cloth, I said in the party, I said that I take this cloth which has no owner, because this is a very ancient tradition, going back right back to the time of the Buddha. Because in those very early days, and we still do it, forest monks still do this, that we use cloth which people have abandoned. And in the very early days, of course, that's what people amongst depended on. They go to the rubbish tip or to the charnel ground and take cloth which have been thrown away or used to wrap the body. And we still do this in Thailand sometimes. If there's a funeral and the body comes wrapped in a cloth, then before the cremation the cloth is taken off, and we will take that cloth and wash it and dye it and use it to make a robe. So when we say tot papa, we mean that it's literally the giving, the throwing away of this cloth. Now, of course, not useless cloth, but that's what we call it. And sometimes in Thailand, people will come to the temple, sometimes very early in the morning, before monks are about, and just leave the stuff, so that we will just find it, because then it maintains this idea that we are using what has been abandoned, what people consider to be of no more value, no more use. And this is important for us in a way, because it reminds us that we're depending on what people have no longer valued, and it maintains a sense of simplicity, which is very important. It's very easy, as many of you know, Thai people here know, for monks to sort of start getting above themselves and thinking that they're... But you know, it's very important that we don't do that. We're doing this because we want to escape samsara. We want to develop ourselves. And to overcome kilet tanha, then we need to be letting go of that kilet tanha. So I just wanted to explain so he doesn't understand why I took it. Just took the cloth like that. Can I go now? I'm sure you all speak very good English here, especially the students, and I'm very nervous of that. So I'm afraid of speaking Thai. เมื่อกี้ได้ทำพิธีทอดผ้าป่าเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะกล่าวนะหน้า5และต่อหน้า3เลยนะครับคือถวายผ้าป่าก่อนแล้วก็ถวายสังฆทานพร้อมกันนะฮะและหลังจากนั้นก็หลวงพ่อจะให้ธรรมเทศนาและก็นั่งสมาธิกันเพราะว่าปีนี้ก็30ปีหลวงพ่อที่นี่นะครับฉะนั้นจะนั่งสมาธิกันนานหน่อยให้ครบ30 ชั่วโมงสมัยก่อนที่ฮัมสเตย์เราต้องนั่งสมาธิทุกวันกลางคืนตอนเย็นทุกวันญาติโยมมานั่งโยมแต่บางคนไม่เคยนั่งอาตมาต้องอธิบายโอ้ต้องนั่ง concentrate on your breathing and all this and then they used to ask me, they used to say, how long does it go on for? And I used to think, what can I say? Because every night, Luang Por Cha made it a bit longer. So after 2 or 3 weeks, we were sitting for 2 hours.
So I couldn't say to these people who never sat before, oh, just a couple of hours. They'd have gone. So I used to say, you don't think about that. Never mind how long it is. You just concentrate on the present moment. And you know, they always do it. They'd sit for 2 hours. They couldn't do it a second time. Once they knew it was 2 hours. So when we sing Samadhi, don't worry, it won't be 2 hours. โอเคนะพร้อมกันก็เดี๋ยวกล่าวนโมพร้อมกันนะฮะหน้าห้าถวายข้าวปลานะครับหยวนล่างแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังปันเตปังสุกุลจิวรานิสัพพะวิวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิปังสุกุลจิวรานิสัพพะวิวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังอิกายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าบางสกุลจีวรกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าบางสกุลจีวรกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลและนานเทอญนะของพวกเราที่เอามาถวายหน้าพระมันก่อนนะครับถวายสังฆทานนะครับก็สังฆทานอาหารด้วยที่เรานำมากันวันนี้นะครับสั่งนะครับทำในวันสั่งจะพร้อมกันเลยถวายสังฆทานนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตมัคคะตะตานิสัพพะวิวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิมัคคะตะตานิสัพพะวิวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังเทวะมาตาปิตาอาทินันจะยาตตานังกาลัตตานังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายมัคคะพัฒนาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมัคคะพัฒนาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญ
ตรงนู้นมันมีกล่องก่อนเล็กกล่องนึงมันมีกล่องเข้าไปอีกกล่องนึงสีแดงมันตัวข้างนอกช็อกโกแลตอ่ะโอเคเงียบๆนะครับติดโทรศัพท์ด้วยใครจะนั่งพิจารณาไปเลยก็ได้ When you bring all these good things to help us, it behoves us then to offer you something to help you. So, what can we do to help you is to teach you or to help you to understand something that the Buddha's teaching. เงียบหน่อยนะครับปืนมันจะสองตัวที่ตัวนี้นั่นไม่ถึงเปิดเป็นเข้าไปให้กับนี้ยังพอดี I never much like these wretched things. I used to be an actor, we never used these things. They always seem to go wrong with me. So, as I was saying before I was interrupted, when you, as you brought all these good things for us to help us to live our lives and to keep this temple going, it behoves us now to offer you something to help you with your lives. And what can we help you with but some words from the Buddha's teachings? Because the Buddha's teachings are there for that very purpose, to help us to live our lives well. Now, this is a very special time. It's a special time for us because it marks 30 years of being in this place. 30 years for me, the others haven't been here this long. They're not that old. But I've been here for 30 years. And so that's it's a milestone for me. But also this time of the year, at the end of Pansa, in that month following Pansa, when we have either a Katin or a Tot Papa like this, then it's a kind of celebration of the Sangha. Now most of you have realized that earlier on today you took the refuges and the precepts. So you recited each of the refuges, the Buddha, the Dhamma, the Sangha, and right now we celebrate the Sangha. The Sangha is the third of the three refuges, it's the third of the three jewels. And it's important. The Buddha initiated the Sangha all that long time ago. Immediately after his first sermon, one of those 5 ascetics who'd been listening to him had a major awakening. He became a Sotapan. And he asked for the going forth and the full admission, which the Buddha granted with the words, "Ei bhikkhu, come, O bhikkhu. This Dhamma is well proclaimed. Lead the holy life for the complete ending of suffering." And that was the beginning of the Sangha. Now, in those very early days, we had the 2 kinds of Sangha. So in that very early time, we had the 2 kinds of Sangha. The 2 kinds of Sangha were one. The 2 kinds of Sangha, one is the Arya Sangha, which means the Sangha, the community of those who have attained to one of the stages of enlightenment. And the conventional Sangha, which is this order of Buddhist monks. Now, in the very beginning, they were one and the same, because those first monks were Aryas. They had attained to a degree of enlightenment. They were at least Sotapan.
Nowadays, of course, it's not that way, and we don't have that many monks who have attained to Sotapanna or Sakadagami or Anagami or certainly not Arahant. But the purpose of our practice, and it's the purpose of your practice too, is to overcome suffering and to deal with all that causes suffering. So really and truly, Buddhism is something which is leading us on and leading us up. It's not just a question of paying respects, making merit, all that. It's all that's part of it. But that's not really what it's all about. Buddhism is a very, very profound and extraordinary teaching which can absolutely transform our lives. And that's what it aims to do, and that's what it can do for us. So long as we practice it. We have to make this point very firmly. You have to put it into practice. You can't just worship the medicine, you've got to take it. You can't just worship the teachings, you've got to apply them. Now, to be a member of the Sangha is a great privilege. And it's something that involves a certain amount of difficulty and commitment. When you go for refuge to the Buddha, the Dhamma, the Sangha, going for refuge means to show your commitment. There has to be a commitment. When there's a commitment, then you can follow it through and you can actually make use of the teachings and develop yourself. If you want to join the Sangha, it involves commitment. To join the conventional Sangha, well, it's more difficult than people think. Some people think, oh, you just go along to a temple, put the robes on, and that's it. And some temples are a bit like that. But the forest temples are not. And it involves quite a lot of effort, especially initially, to learn to be a monk. You have to be a samanane first. And then when you've been a samanane, then you become a bhikshu. And then for 5 years, the first 5 years as bhikshu, you have to be under a teacher. And so it goes on. And there is a commitment. Because to be a member of the Sangha means to be involved in this attempt to transform oneself, to change oneself utterly from the inside out. Because it's what's inside which is so important. We all have exteriors and we can all pay attention to how we look and how we appear. What's going on inside? Are you clean inside? You may be clean outside, but not many of us are very clean inside. And if we're not careful, inside there's a great deal of greed and anger, aversion, all sorts which really spoil us and which we easily give expression to. So our work in the Sangha is to make that transformation. Of course, you can all take part in that. You don't have to ordain as a monk to develop yourself or to transform yourself. But to be a member of the Arya Sangha means that you have made some important changes. Buddhism describes us as being fettered. We're like imprisoned. We're tied down to this realm of birth and death. We call it samsara. And our business is to try and break those fetters, to break that imprisonment. And when you enter the stream, when you become Sotapanna, to be a Sotapanna is to enter the stream which leads for sure to enlightenment. And when you enter that stream, it means that you've broken the first of the 3 fetters. Now, what holds us back? We all have a sense of egotism, sort of belief in kind of personality and self.
And this expresses itself in a number of different ways. Through our practice, we can begin to see past that and to see the truth. And that fetter of self-belief, of egotism, can be discarded. Another fetter that we suffer from is the belief that certain rituals, certain rites, certain practices will, almost like magic, do things. If you do something in a certain way, then there will be a marvelous result. And people do pay an awful lot of attention to how they do certain things. Ceremonies. Ceremonies are all very well. Ceremonies can be fine. But that belief in, like magic, that belief in the efficacy of rites and rituals is actually a fetter. It holds us back. It's stupidity. So that fetter has to go. These are the first fetters that go. When you become certified, when you enter that stream, when you become a member of the Arya Sangha, then you are breaking these fetters. And the third is skeptical doubt. Doubt is a great problem. Many of us, from time to time, will suffer from it in all sorts of forms. Doubt is one of the things that comes between us and a concentrated mind. It really can mess up our lives and our practices. We can doubt ourselves, we can doubt the practice, we can doubt the teacher, we can doubt the teaching, anything and everything we can doubt if we want to. And if we're not careful, once that habit of doubting grows, it takes us over. So we have to be careful, but that is a fetter. Doubt is a fetter. Now when those three fetters are broken, what do you have then? Then you have a mind which has absolute confidence in the Buddha Dhamma Sangha. You then have an attitude whereby it's impossible to break any of the 5 precepts. Today you took the 5 precepts. Many of you, or most of you, took the 5 precepts. They're very important, these precepts. I'm well aware that some people think, oh, it's just a ritual. Just a ritual. Do the refuges, do the precepts. Pay no attention to their meaning. Go off home, break them at the first possible opportunity. But they're very important, because keep the precepts and you will change your life. When you enter the stream, then it becomes impossible for you to break those 5 precepts. So you're in a marvelous position. Just think of it. Just imagine how it must be that you don't have to think anymore about keeping them, because you don't break them. You have no inclination to do anything bad again like that. So I want you to just think about this and to remember that this whole business of Buddhism and the teachings of Buddhism is about transformation. It's about changing yourselves utterly. And the Arya Sangha that we remember, particularly we remember at this sort of time in our Buddhist calendar, the Arya Sangha means transformation. It means also liberation, because we're tied by these fetters and we're also spoilt and imprisoned by our greed, hatred and delusion. So I won't go on too long because I don't know how much you're really understanding, but it's an opportunity that I wanted to take to talk to some people here I've never seen before. I'm so pleased you were all able to come here today to join us in this occasion. It's the most people we've ever had here. We've never had so many on an occasion here. We did a rough cut, or at least Michi did a rough cut during the Vindapal. And
number we've ever seen here. So that's marvellous. I'm ever so pleased. So thank you all for coming today. And now, usually, at the end of Pansa, it's a sort of bit of a tradition with us that whatever the community, everyone has to say something. Until a few days ago, we had a Pakali, he'd been here for some time. I told him he'd have to give a talk today. He ran away. So anyway, my who? So I'm going to ask to say something, and then I'll ask Chi to say something. So 10 minutes. คุณจะส่งมาให้กับอาจารย์ขนาดตัว Good afternoon. It's always a great lesson in impermanence on days like this, because at the moment we have 250 odd people, and tonight there will just be two of us, so it's like from hundreds of people to two people in just a few hours. So there's been a lot of giving today, and of course Buddhist people know all about giving, and those of you who aren't Thai or Burmese and go to Buddhist countries like Thailand or Burma or Sri Lanka, you're always impressed by the generosity of people in Buddhist countries. And that's because of the Buddha's teachings. It all comes from the Buddha's teachings. The Buddha spoke all the time about the importance of giving. And giving is very powerful for many reasons. One of them, and perhaps the main one, is that it is the opposite of craving, of taking, of selfishness, of greed. And what did the Buddha say about greed, taking, selfishness? That it just creates suffering in our mind. As soon as we experience greed or craving, at that moment there is also suffering, there's pain. And giving and being kind is the opposite, and so of course it brings a great joy. There's this amazing teaching that the Buddha gave once, and he was talking about giving, and he was speaking about this person who'd lived a long time before, called this Brahmin called Walana, and he used to give these amazing amounts of stuff. He'd give, I think the Buddha said, 84,000 gold bowls full of silver, 84,000 silver bowls full of gold, absolute fortune, and he'd give all of this away. And the Buddha was saying, this was amazing. And he said, but no matter how good that was, it would be even better if you just fed one sotapanna, one person who'd reached the first level of enlightenment. That would be better than giving all that wealth. And then he said, even if as great as all that wealth, giving away all that wealth was, and that you'd feed 100 sotapanna, it would be even better if you fed just one person who'd reached the next stage of enlightenment. And so it went on, and then the Buddha said it would be even better if you fed the Buddha and all of his disciples and built a monastery. So this is an amazing thing to do. But then he said it would be even better than feeding the Buddha, feeding all his monks, building a monastery, giving all that money away. It would be even better if you just kept the 5 precepts. Keeping the 5 precepts would be better than giving all of that. Then he said it would be even better than keeping the 5 precepts to develop, just for the time it takes to pull a cow's udder, just for that amount of time to have a mind of metta. Of loving kindness, yeah? To have a mind of pure loving kindness and compassion,
for a second is better than all of that I've just spoken about. But it would be even better, this is the last one, it'd be even better if you were to understand anicca for the time it takes to click your fingers. Just to understand anicca, impermanence, change, just for that much time. Because of the change that it has on us when we understand impermanence. So of course, our lives are subject to impermanence. Everything about our life is changing continually. Of course, one of the big ones is death. And to contemplate death is very important for us to do. About 12 years ago, for Pansa, we had 6 monks. And every week, we junior monks had to give a Dhammadesana to everyone else. So Longpur would give us a subject a few days before, and then we had to talk about this. And one of the novices was given a subject, and it was the 4 protections. And one of these is mindfulness of death. And this novice was very nervous, he was terrified, he was very frightened about giving a talk in public. But during those days we had some news, and a young girl, a friend of a monk who lived here, was walking on the road and fell off and got hit by a car and died. And anyway, a few days later, this novice gave a talk. And he said that up until he had that news, he was really nervous about giving a talk. As soon as he heard this news, somebody had died, it put this talk in perspective. Suddenly thought, what talk's nothing, one day we're all going to die. And it put that in perspective. So mindfulness of death puts everything in perspective. We stop getting so angry, being so greedy, because we don't have all that much time, and we make sure that we use our time as best we can. So I'll finish now. Hello. Well, first of all, thank you for coming here. Really, I have never seen so many people in one place. I'm really, really nervous. Really. And I really don't know what to say, but I can say about these feelings, because this is what I'm feeling now. So, right now, what I'm feeling is a lot of stress. I really feel stressed. In one moment I think that I will collapse, but I'm not. For the reason is that here we are learning to observe our feelings. I used to be a street dancer. I don't know if you know that. I used to dance in the streets. That was my living. So for some weird reasons I decided that was not fulfilling me, was not making me happy, free. I was dancing every day, I had everything I wanted, I had many friends going outside after school going to dance, but something was missing. So for some reason I met Buddhism, but I met mostly the teachings of the Buddha, because Buddhism is something. The teachings of the Buddha will always survive, no matter what. Even if one day we may not have Buddhism, but we will always have the teachings of the Buddha. Always. So, I saw these teachings and I learned something.
that right now, for example, what I'm feeling, stress. What you are feeling right now inside of you. There's something going on, right? It may be a stress, maybe excitement, maybe even sadness, some of you, or happiness. You're happy to be here with us, to hear these teachings. That's Dhamma, right? Because you're observing something. You don't need to have a tape, like a CD or something. Everywhere is a Dhamma. Right now, there is a Dhamma going on in me. I am stressed. That's Dhamma. If I collapse down, that's Dhamma. Why? Why is Dhamma? It's Dhamma because when you're observing the nature of things, you learn something. If you don't observe and you run away all the time, that's aversion. And we tend to run away from everything. We want things. Even us, even here in the monks and nuns, we want things. You think we don't want things? I am all the time asking Lumpo for a cat. All the time I'm like, Lumpo, I want to get a cat. Then Lumpo, I want to get a parrot. He's like, you have a monkey to take care. Take care of the cat there. That's wanting something. If you look at it, that's Dhamma. When I'm cooking, right? I'm taking care of the cooking. So every day I have to make sure that we have food to eat. You are cooking too, right? You go home, you need to cook. That's Dhamma. If you look at it, you are, for example, making rice, right? You need to pull the rice inside, you need to put the water, you need to boil it. And then after that, you need to take out the water, you need to serve the rice. What that shows? Come on, think about it. For example, you have a bowl of rice and you're boiling it. After that, the rice doesn't change? Or it's the same? Change, right? It's not solid how it used to be. That's what shows. What do you know from the Buddha teachings? Everything changed. That's Dhamma. Everything. Dhamma is not only in the temples. Dhamma is not only in the monastery. Buddha was like you. Buddha was like you, really? See that? He woke up and he didn't say, I want to be Buddha. No. Don't say I want to be Buddha. Buddha didn't know the word Buddha. Buddha he was. He just tried to discover things. You, when you go home, or when you are driving the car, you are driving a car, right? That's Dhamma. That's every day. In your daily life, there is Dhamma in whatever you do. But if you don't observe things how they are, you are missing the point. If you try to run away from suffering, you will never discover happiness, because happiness and suffering is in the same place. Right? That's it. นะครับอย่างแม่ชีพูด happiness and suffering is in the same place ถ้าเราปฏิบัติธรรมดีๆแล้วเราจะมองเห็นนะไม่ได้แยกออกจากกันเลยความทุกข์และความสุขอยู่ในขณะเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับ happiness and suffering Very important point though. yeah In Bhutan I used to teach. Happiness and suffering, different ends of the same snake. There's people, a lot of people these days are talking about Buddhism as being about happiness. But
happiness is the other end of the snake. Rinpoche used to talk like this. Because at one end of the snake you have suffering, that's the mouth. The other end of the snake you have the tail, happiness. So you think, oh, I don't want to grasp the snake by the head because it's dangerous. I'll grasp it by the tail. So you want happiness. But what happens? The snake turns and bites you. Because your happiness, when you have happiness, it's not permanent. So you have your happiness, you enjoy yourself, and then already as you're enjoying yourself, you know that tomorrow will be another day. So within your happiness, you have suffering. And it's a very important point because really and truly, Buddhism is about liberation. Liberation, being free. ครับก็ถ้าเราเป็นชาวพุทธจริงๆนะฮะถ้าเราเป็นชาวพุทธจริงๆเราจะรู้เลยว่าความทุกข์กับความสุขเนี่ยไม่ได้แยกออกจากกันเลยนะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสุขไม่มีนะเจ้าบอกแล้วเราเกิดมาเนี่ยทุกข์ทั้งนั้นตั้งแต่แรกเกิดพูดง่ายๆว่าตั้งแต่เป็นตัววุ้นเลยนะครับทุกคนไม่เคยสังเกตเห็นเราเป็นตัววุ้นออกมาเนี่ยการแข่งแย่งการชิงดีชิงเด่นการเอารัดเอาเปรียบก็เริ่มแต่วินาทีนั้นแล้วคุณอย่าลืมว่าคุณเกิดมาเป็นตัวตนๆได้เนี่ยแค่เพียงตัวเดียวเนี่ยคุณต้องเอาชนะอีกล้านตัวนะฮะอีกล้านตัวที่ต้องตายไปต่อหน้าต่อตาของคุณใกล้ชิดที่สุดในวินาทีแรกที่คุณออกจากท่อของพ่อพวกนี้ง่ายไม่ได้พูดอย่างนะฮะวันที่คุณออกจากท่อของพ่อมาเนี่ยพี่น้องคุณตายเป็นล้านตัวแต่ตัวคุณเดียวรอดอันนั้นคือวินาทีแห่งการแข่งแย่งการชิงดีชิงเด่นกันแล้วนะเพราะถ้าคุณไม่แข็งแรงคุณไม่ดีคุณไม่เด่นคุณไม่รอดคุณตายลงถังชักโครกนะครับเกิดออกมาก็มาแข่งกันเรียนแข่งกันได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแข่งกันทำงานให้ได้เงินเดือนสูงแข่งได้จบวิทยานิพนธ์นะและออกมาตั้งหลายอย่างฉะนั้นวิธีเดียวที่ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดตรงนี้อีกพระเจ้าบอกไปแล้วคือนิพพานนะครับก็เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยความจริงผมเล่นกับชูริพอพูดแล้วก็ติดขึ้นมานะครับพอดีวันนี้จะให้หลวงพ่อดูแก้คำนิดนึงไอ้นี่คืออัตติของแม่ผมเองสุดท้ายแล้วเราเหลืออะไร This from my mom I want to check the word สุดท้ายแล้วคือเราเหลืออะไร This is from my mom Ash after the end of our life what we got left you know after the end of this is from my mom last 3 years ago right what we got left we fighting to be number one we try to do the richest man in the world and then it's only one way the Lord Buddha ever told us Nibbana if we could find that way to walk then you know okay that's it maybe it's quite serious today about this one 30 years with Lord Paul it'll be serious but you know it is true this is not our life because last week I just sitting by myself and suddenly about my mom coming up you know something about my mom coming up so that's why I took this picture to put on the if all the friends they connect the line with me they will get this one I asked them what we got left at the end after we've been for I don't know maybe 40 years 20 years 30 years or 50 years or 60 years you know but whatever it is that's what we got left Talking about okay talking about impermanence. This is Minako's doing yesterday. That was me 30 years ago. That's me now. There's a slight change.
โอเคเดี๋ยวเราจะนั่งสมาธิกันนะครับ นั่นคือรูปท่าน นั่งสมาธิกัน แล้วท่านเป็นรูปปีนนะอิสลาม ยังฮัลโหลฮัลโหลตอนเดียวนั่งสมาธิกันนะครับไหนๆก็มาแล้วเวลายังเหลือเฟือนะครับเฟือทำจิตสงบถ้าท่านไหนที่นั่งเข้าเทียบไม่ได้ไปนั่งเก้าอี้ก็ได้นะครับนะนั่งเก้าอี้ก็ได้นะครับเอาความสะดวกนะครับเอาความสะดวก Before we have some ideas, I just want to. I never done that. เดี๋ยวฟังหลวงพ่อที่จะมาครับ Don't go away. We've got some things for you. Some bits and pieces to give you a bit later on. So don't rush off because we want to give you these things. I don't know if we have enough, but anyway. เดี๋ยวก่อนนั่งสมาธินะครับฮัลโหลก่อนนั่งสมาธิเปิดหน้า4ก่อนขอคำขมาครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ Maybe in English we don't have it because I don't know how to translate this one หน้า4นะครับขอขมาครูบาอาจารย์ก่อนแล้วก็นั่งสมาธิกันนะครับวันนี้วันดีของพรรษานะครับกับขอขมาครูบาอาจารย์นิดนึงจะนั่งสมาธิกันนะครับแล้วเดี๋ยวนั่งสมาธิเสร็จแล้วเราจะได้แผ่เมตตาอยู่หน้าสุดท้ายชุดนี้ทำให้ครบชุดเลยฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ใครจะไปก็ได้นะฮะก่อนนั่งสมาธิทุกครั้งเนี่ยกราบขอครูบาอาจารย์ก่อนนะก่อนนั่งสมาธิขึ้นนะโมเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยกราบขอครูบาอาจารย์นั่งสมาธิกันทุกวันเลยยังได้เลยนะครับใครจะกลับไปก็อนุญาตนะครับอยู่หน้า4ครับหน้า4นะฮะผมพิมพ์มาให้โอเคกราบขอครูบาอาจารย์นิดนึงแล้วก็นั่งสมาธิกันนะครับในวันนี้จะto the teacher then we can do สมาธิขึ้นนะโมพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัตตะนะเยปะมาเทนะทวาระทะเยนะกาตังสัพพะมังอาปาทังธรรมตุโนพันเตอาจาริเยปะมาเทนะทวาระทะเยนะกาตังสัพพังอาปาทังธรรมตุโนพันเตกรรมชั่วอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินต่อคุณพระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์ในอดีตก็ดีในปัจจุบันก็ดีด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีมีเจตนาหรือไม่เจตนาต่อหน้าก็ดีรับทำก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีทั้งในที่ลับและในที่แจ้งซึ่งได้กระทำกรรมอันนั้นเป็นประมาขอพระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเพื่อมิให้เป็นเวรภัยเป็นบาปอกุศลและเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรมของข้าพเจ้าด้วยเถิดนั่งสมาธิด้วยกันนะครับ
ข
คือยอดเงินใครทำบุญเพิ่มไหมเนี้ยได้เพิ่มมา20อยู่ตรงนี้มีคนจะทำบุญเพิ่มไหมครับนี่เงินไทย 2,000 กว่าบาทเหรอเงินปอนด์ 3,600 3,709 มีคนจะทำบุญเพิ่มไหมครับนะฮะมีก็รวบรวมมาเลยนะครับเดี๋ยวเราถวายปัจจัยหน้า6แล้วก็กรวดน้ำพร้อมกันนะกับบุญวันนี้ก็บุญนะครับเพราะว่าทุกครั้งมาก็ไม่เคยได้กรวดน้ำกันเลยวันนี้กรวดน้ำwhat do you call what now? Because on the page 6 after the ceremony, we're going to quote now. They want to conversate. I don't know what to say quote now.มีเพิ่มไหมครับก็จะทำบุญไหมครับนะฮะanyone want to give more donation 3,739 ปอนด์จุด85 เพนนะครับเงินบาท 2,400 เงินบาท 2,400 บาทนะฮะเดี๋ยวเงินบาทไม่ต้องพูดก็ได้เพราะมันจะวุ่นวายเอา 3,739เอาอีก5 ปอนด์บวกมาผมไม่ค่อยถูกแค่ถูก3,739 เราเป็นเจ้าใหม่3,749เราโอเคนะครับ3,749.85 เดี๋ยวเราหน้า6นะเอามีเพิ่มมีเพิ่มหน้า6นะครับบรรณาแล้วก็ขวดน้ำพร้อมกันกับบุญที่ได้ทำมาในวันนี้นะครับขวดน้ำพร้อมกันนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเพื่อนๆทั้งหลายวันนี้บุญเราเยอะใหญ่ๆมากเอาไม่อีกยังอยู่ข้าวยังอยู่กัน3,789.85 นะครับเอาไม่ทำไมอ้าวเลขสวยไงเลขสวย3,789ก็ได้สวยเท่าไหร่บาท 3,795 บาท 3,795เอา5เหรอไม่เอา9เหรอมีทั้งนี้จ้าบิเตอร์นะเอา5เนี่ยความสุขเอามาอีก 3,795 20 โอเคนะครับ 3,815.85 เงินบาท 2,400 จะไม่เป็นไรอีกคนจะเป็นก่อนก็ได้ 3,815.85 นะครับ3,815 pound 85 pence for our donation today to the temple to help for everything and also in baht in Thai baht 2,405 baht and 50 stam 2,405 baht 50 stam I don't know where it's 3,815 pound and 85 pence ตามกันนะครับข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายพร้อมกันเลยนะครับกับปิยปันแทนปัจจัย4แด่พระคุณเจ้าเป็นมูลค่า 3,815 ปอนด์85 เป็นกับปัจจัยการเงินนี้จะมอบไว้กับภรรยา
เลยนะครับอิมินาปุญญาธรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตาอาจาริโยปการาจามาตาปิตาอาจารย์สุริโยนันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาวัมมะมาราจติมาจาตุโลกปาราจเทวตายะโมมิตามนุสสะจามัชฌะตาเวริตาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปักการานิเมสุขังจติวิคันเตตุคิปังปาเปตังโอมะตังอิมินาปุญญาคัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจักคิปาหังสุรเปเทวะตังอุปาทานะเฉทนังเยสันตาเนมินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยัตถาชาโตภเวภเวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโกวิริยมหินามาราลัพพันตุโนราสังกาตุนจักวิริเยสุเนอุทาทิปะวะโรนาโถธัมโมนาโถวรุตโมนาโถปัจเจกพุทโธจักสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตามานุภาเวนะมาโลกาสังลัพพันตุเมใครจะเก็บไปเลยก็ได้นะครับก่อนนั่งสมาธิก็ขอขมาครูบาอาจารย์นั่งสมาธิจะกรวดน้ำเฉยๆหนังสือท่านใดจะเก็บไปเลยหนังสือท่านใดจะเก็บไปเลยก็ได้นะครับสวดยังไม่เสร็จไม่เสร็จข้างหลังไม่ได้สวดยังไม่เสร็จเสร็จแล้วจะเก็บไปเลยก็ได้นะครับคือก่อนนั่งสมาธิก็ให้ขอขมาครูบาอาจารย์นั่งสมาธิแล้วจะเปิดน้ำจะเปิดเราเองนะครับก็ we come back here again on the 6th December if anyone freeก็เดี๋ยวก็ปล่อยทีวีเลยนะทาวริวหาปุราบาลิปุรินติสาการังเอวเมวะอิโตดินังเตตานังอุปกปติเอจิตังปฏิตังทุมังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโดปนรสุยตามานิโจติระโสยตาลิทิววิวาจันทุสาบารุโกเวนัสตุมาติภวะตวันตรายสุขิธิกายุโกภวะอาวิวาดานาสิเลสานิจังวดาปัจจายโนจัตตารธรรมวดันติอายุวันโนสุขังปาลังบาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตปวดนี่ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ
จามิดุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิดุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิดุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอเสวนาชาบาลานัมพันเดทานันชะเสวนาปุจจาปุจานิยานังเอตามังคลมุตตมังปฏิรูปติสวาสุจาปุเบจักตะปุญญาตาทัสสัมมาปานิดิจาเหตามังคลมุตตมังบาหุสาจันจะสิปัญจเวนายโยจะสุสิกิโตสุสิทาจายาวาจาเหตามังคลมุตตมังมาตาปิตุปาตานังปุถะดาราสะสังฆโหหนากุลาจักขัมมันทาเหตามังคลมุตตมันดานันชะธรรมจาริยาจญาตกานันชะสังฆโหหนวัจจานิอานิเหตามังคลมุตตมังอารติเวรติปาปะจาปานาจะสัญญโมหะปมาโดจารัมเมสุเหตามังคลมุตตมังการวุจานิวะตุจะสันตุติจักตานุตากาเลนะธัมมาสวนังเหตามังคลมุตตมังคันติจะสววจาสตาสมนานันจะดาสนังคาเลนะธัมมาสากาจาธัมมังคลมุตตมังทัพวจาพรัมมจาริยาจาริยสัจจานะสนังเนบานะสัจกิริยาจาหิตามังคลมุตตมังโพธาสโลกธัมเมหิจิตังยาสนกัมปติยสุขังเวระเทมังเอตัมมังคลมุตตมังเหตาดิสานิกตวานะสาธรรมปราทิตาสาบาตสุติงกัจจันติตันเดสามังคลมุตตมันติเมตัญจสาปะโลกัสมิมานะสัมภาเวหะภริมานังอุดังหะโรจติริยัญจะสัมภารังหะเวระหัสสะพาดังดิตัญจารังนิเสโนอาสยานโนวายาวตาสาวิกตมิโดหิตังสาทิงหาเดทัยพรัมมเมตังวิพรังเหตมาหุดิตินจานุภากัมมศิลวาดาสาเนนะสัมปานุกัมสุเวนายกิดังนาหิจาตุกาภสยังพุนนาริติติจายันตุปุติยามุเลสาขยานังนันเดวะธานุเฮวังทวังวิจัยโหหิจายสุจายมังกลิหะปะระจิตาภาลังกิสิเสภาดาวิภูกะเรหะวิสิกิสาภาปุรานังกาภาโทภาโมราติสนาคตังสุมังกลังสุปปะทังสุวุติตังสุขันโนสุโมโตชัสเหตัมพรหมจาริสุภราเกนังกายกัมมังวาจากัมมังภราเกนังภราเกนังภารกัมมังภานิริเทภราเกนาภราเกนิกาทวานาลบันทเตอาดาเกเนเดี๋ยวเป็นคนละคนพร้อมกันทุกคนเดี๋ยวจะเฮียก็หลังกลัวจะเป็นได้เดี๋ยวนะเดี๋ยว
Sorry, my voice is just about holding up. Much longer it'll be gone. We have some things for you. We have some calendars, and we have one card inside. 30-year difference. This is his doing. When I went to Burma this year, they gave me an award in Burma. They said I had to take something with me. So I ended up writing my autobiography. I'm too embarrassed about it, so I'm not going to give it to you. He insists on giving it to you. But I start with when I see him so calm, work always, he has this lifestyle very an example. I think he needs someone to try to do the proper meditation. I will bring you someday to the temple.พี่แดงถ้าเกิดมีเหลือเดี๋ยวต้องขอชุดหนึ่งนะแจนะถ้ามีเหลือ เอาไปเลยนะ เนี่ย ได้เลย ขอบคุณค่ะ ได้ยังครับ What is that? ที่ทำครับเอาหมดเลยได้ครับ ฝากบอกคุณน้องๆก็ด้วยนะช่วยนี่มาเลยครับนะเต้นเดี๋ยวเป็นลื้อซีเนี่ยเดี๋ยวฝากตูนไปช่วยกันลื้อเสร็จแล้วตรงนี้รถเรามาเสร็จแล้วเดี๋ยวตีเขาคงลื้อเต้นเลยดูนี่ถนนไปเดินไม่ได้เคยไปดีมาไปเดี๋ยวคุณพาเด็กไปลื้อเต้นเลยก็ได้แต่เนี่ยเขาไม่ตูนก็นำไปเดี๋ยวให้คุณเขาเก็บทุกคนไปมันเรื่องกันแล้วล่ะตกลงกันแล้วคุณหายไปแล้วเขาจัดการไม่เดี๋ยวต้องดูว่าเก็บอะไรกันต้องออกไปดูคุณเสื้อสีชมพูไปเก็บของห้องคุณนอนอ่ะคุณขับบอร์ดจะมีประโยชน์เราได้เก็บเสื้อไหนไม่ได้ซื้อแจกได้วันที่16 ลูกตลาดของเขาทำให้ทำงานด้วย
ขอ6 อันได้ไหมคะ6 คน ได้ครับ6 ชุด6 นะคะปลาแววชุดปลาแววขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเอาหลานชายมาถ่ายรูปกับท่านก่อนเราจะไปจัดที่เรา30 ปีเราจัดเดี๋ยวไปจัดโต๊ะเดี๋ยวเรื่องจัดโต๊ะอีกคนใครไม่เป็นไรขอโทษขอโทษขอโทษยกอี้ตัวนี้มาข้างนอกก่อนนะก็ถ่ายรูป